kay di pala may nabati kitahan Serena tikang dapit dito may tanawan mo may kala naabot ngayon din dapit may ulot ani ngayon kita yan na dapit may bislig hala oo butiti tawag iton shark fish baby shark no ano kang Anton nyo Okay ka lang Uncle Anton. oo ginuhat ako ko ngayon gap din kanda Santillano hindi mga paragbula din ini nga ato niya naiging papakita mga embankment ano iba lang ngayon itong flood control mga slow project iba gyap itong mga proyekto itong mga flood control barangay Balod amo adto liwa sinisiring flood control so amay din ano didapit amay barangay Bislig so entonces so padayon ini nga naghihingaya didito naawa init kasumpay anaton siya niya pagkanhi Bislig part adto ongoing malilipay ini nitong tagdumara nga di nakikita tira proyekto shout out tayo didito naawan sugad ini padayon nga naghihingayad itong mga embankment dako gudman ang baga epekto gihapon may tungod nga natabasan gihapon ang kahilaba anira bublaran ano siyempre magapilira itong safety itong nga tanan today is lahat ng buses today is September 18 yan na September 18 na da today is September 18 2025 time check bodoy lagad kay di pala may nabati kitahan pito ano Serena tikang dapit dito may tanawan mo may kala naabot ngayon din dapit may ulot okay ulot nat dida man ulot nat dida ano mano maasa daw amo na so kung makikita niyo normal kita nat ni raton niyo pakiano pa niyo makikita niyo hala butiti tawag iton shark fish shark baby shark ay kumusta ka mo aligapin ko ang seagulls paguyod nakikitaan amot aton gin himang rawan amo ko nito pagkukuan mga basit aton na mga nahipatik lat ni papatik aton mga eksperyensya para kuno magkaada ko ng mga himang rawon kung ano tim nakikita ng halibong amo timig atin diran tingaga paguyod Sura panira sura. Sura kaya ay paano hadto pa dito paguyod indin hindi kanda Santillano awato dito da ang kagingking ani kita ngayon sa libang ko ani ngayon kita yan nadapit may bislig kung makikita niyo rayo man yan at pagbabalik kagimbilin tala anat motor dito dapit dito kita nagsulsog dito ba dito sinugad kita anat so anong motor at dito kaya anaton hadto una ko nga inabot na nga niyan embankment obo Okay ka lang Uncle Anton. ano kang Anton yan hirayo ay painin ito pa dito ka ng kabuinan hirayo man ngayon nga itong ginko ano ba ito ito man nga ni dito Jesus nga kanan na itong dito ka ng tanawan na ito tanawan kanan hirayo pa dire kanan tato dito ang kanang kabuy na nito Tonyo waray ka pa waray ka pa sudla kay gininayad pa siyempre nim security ko bahin ko nung baga ako ang kahit na bungkag mayupod kat pagbungkag dito kaliwat iga kuyaw so ano na kita din hidapit kana na indin ang kagingking kanang Santillano beach resort
So din kita dapit yan ano aton inigin sulsog kabahin hinin nga aton mga baga pagparayaw iton mga embankment kundi dapit deha may tanawan particular na ano adi kita na di bislig nga aton inigin paparayaw. Oo giduhat ako kon nga gap din kanda Santiliano hatatabos ngayong gihapin din nga era beach resort kayo at dito man. Oo inabot na ngayon din hidapit kung may nunumduman niyo amo gihapit on didaan kan damana disi an malapirit nga dagmay. Oo umbaga tigkanhi ka ay sos. Oo mga abroad basta nga nito nira nangunguli nasingan nito nira kuwan nasingan nito nira bislig pamamahaw. Oo kung baga karuyag niyo an kan mana disi malapirit nga dagmay ayan hindi hidapit. Oo hindi mga paragbula din mamay kala ano. So siyempre tatong giniistoryahan man ano kabahin din yung mga embankment so di kita didapit magsusulsog. So libang ko ano ini nga ato niya naiging papakita in amoy nito mga embankment ano kaya ano iba lang ngayon itong flood control flood control itong mga slow project iba-iba itong hirang kategorya iba-iba gyap itong mga sinisaring tanga proyekto. So ini nga itong maging susulsog kasagaran amoy nitong embankment itong mga flood control sugadan atong pagsingad to kan barangay Balod amo adto liwat. O andito barangay Balod manumduman niyo amo liwat adto an sinisiring flood control. Oo oo so adi na masak lang na kita. Oo nga siguro ito po dito na itong baga pagkukuanan ano itong baga ito pahin kita makakuha nitong MTRCB tungaga so titikangan ito di kita ani marumbo. Pero kami nutos na size pa man la so tubtub haligot man lang nga da kunhain tutubtuban hinin nga embankment amot aton lot baga pagparong nahiara na gud man nalagita no pagina ka mas ito nyo mo maluwas pero noon na pagtikang baga aniha di lamay papadayon tat nga storya. So amay din ano ang gintubtuban pala makikita pamanlan ni ano di pala may ha nga baga nahitubtuban ini nga era paghingaya din yung mga embankment di dapit may barangay Bislig. Oo at dito dapit nga bukid amo adton ulot tapos kung aton lat ini pagsusulsugon may dalawat dito na nakikitanta nga mga heavy equipment nga nagkakaykay. So entonces padayon ini nga naghihingayad ini nga mga proyekto di rin nangangaturog di rin intarayukan. Again disclaimer ha, it aton hini pagparayaw it aton hini pagpakita waray tahin iba nga mga intention nga pwede makaruba o makadaot hin tao kay waray tahin labot kumpira iton budget waray tahin labot kumpira it kunhirahin at nagdudumara ngan waray tagihapon inin labot kun baga masiring kita nga kakano nagtikang ngan san o matatapos it aton lahini pagparayo pagpakita adi dito naawan may dasuga din nga mga proyekto ongoing. Okay damoy ninyo proseso at pag-aayad di letong tagbali maninin domino nga ipan haklop lanim asya na. Oo
So since ano nga baga o diri katahan ngadto pwede maka-attra ka kay hanhadi ginwarningan kita basta nga ni may da mga ongoing projects era hiton for safety gihapon, pero so far itaton niya naging susulsog nga dalan medyo diri man kita makasiring may adakuan, pero pag hinila kita oo man good man andito may ambaw medyo baga si very busy good man ano ang baga tinabas-tabas ang mga dagko nga mga truck amo ang baga ginlilikyan han securities oh man oh. So padayon ini nga naghihingaya di tanawan di labi na hindi di particular may barangay Bislig. So diri kita diri ka makasiring no di ko ninin. So matubtubla kita din hiyan nga aton himang rawon kay ano. Kay amo pala din he. Oo. Init kasumpay an aton na kasangkulop na nga daan andi diri ngayon adto I stand corrected ano. An aton siya niya pagkanhi direto kanan barangay Kabuinan. Kundi ang kanan Bislig part adto. Ang kakulop amo adtong kanan barangay Kabuinan. So ongoing oh. Oh may kala malilipay ini niton tagdumara nga di nakikita tira proyekto. Oo. Diba? Shout out tayo. Ito ano. Oh. Para yun hiro nga nag ay hingayad din he. Di laro may dito tanawan. Oo. Kayo pagkat-kat lang nga daan dito may kalatod nga pinan-unload. Titon nga man tadto manamot kay glarom titon nga kuan anatok daw iglarom iton nga pinanoonlod itira itong pagkuan iton tubig siguro nga itira pagbuhos gyud itong simento suga ditong kay larom. Oo may kalahipon ha di tanawan suga dinhi ka busy itong mga tao padayon nga naghihingayad itong mga embankment. Shout out tayo. Oh. Di ba? Tututli pa hinit kuan nagdodumara nga. Tuy tunyo. Ayla. An era mixer na truck. Nakasaring doon ayla. Kay sigurado mahalalabyo kang alagad mag-traffic nga di da plaza pamati ko makita ko may da mixer iton sis lalabyo ka nagitunhin ay pero ay man lat pero waray nga ni mag kuan pero latong ka ulbo pero lato ka big seat hiton mixer hiton flooring ta kwarto kaya matag-urang na liwat kung bisan laba man tatagan-taka mo na idea man okay na kinin sugadinin man bisan la sugadinin ka kuan ka hitaas katapos itkaluwag ito na akong kwarto hindi ni tubtubla din he ha amo din he oo kahila ba kahila ba amulad dito man bangin labaga labi na titon nga nga mga kuan iton nga nga mga di ba may dito mga salin bison dir pampluring la yawat la madali man latot pagtabas iton portahan kay may himulagod man to nga portahan hindi kay tatabason di diha ubos diri pa man baga makagpaayad ambot kun igapon igo po diton ano ba to nit atop man oy sa libang ko hindi ni dapit ha amoy lotin hindi ni makikita mga kabularan bulad ha bulad di dapit sa may
Bislig man gino krosin ha oo mamay kala iton di laro mamay di dia bislig so anhadi nakaga kuan na kita hini nakag tawaginin nakagpa burmalabag na kita hinin ang proseso liwat ang paghihimuhan bulad may very busy ra didi may the music ano yung mga kong kitat music ha may the music pako na lang it music pa di lang mahiya para mabatian ito yung boses makikita mo ko sa YouTube oy pingagang ano vlogger pingaga vlogger rin vlogger ko no nagbabalabag la kita so may hindi ano mamay kala ikakin niya so sagaron talahin din nga ito ni mga rawon ano dako good man ang baga epekto gihapon han ka ano pa yun an paghingayad han embankment may tungod nga natabasan gihapon ang kahilaba anira bublaran ano kay naabutin nga to dito pa hilabay nan una anira mga bublaran hilabay ini pero siyempre mas magapilira hiton safety hiton nga tanan kay huda ko ton nga gamit orasin baga madlos diri dayon basta-basta makatraka ngan sulibang ko ini niya nga embankment ano tinatawag baga siul gihapon ada I stand corrected again in nahimog sinin during ano Yolanda pinagihan pag tapo ini han storm surge yung tinatawag so dako inibuli gini nga mga embankment di ba so ma-disclaimer kita otro ini nga aton baga pag binurubalabag diri la inin niya na tida pa ako nagtikang hinihan 2023 baga karoyeg niyo baga pag ano wari ko pangatanan ka transfer ha playlist han Tanawan Roads and Embankment ha YouTube so may dako na itong ginhimong playlist nga makikita niyo han aton mga binurubalabag okay itakon videos inabot na hin 1,000 so waray ko pa iton nga tanan ka scan kabahin mga embankment hinahinayon ta so inuotro ko itaton hinin na panuyo pagparayaw lang didihetan awan di rin mga tarayukan di ini ongoing inin nga mga proyekto ngandiri kita baga nagbibilinghin isyo parehas itong mga comments pasensya na kamo baga nagko-comment nga standard ba ito inin matibay ba ito budoy dira ko dira engineer budoy nagbibinurbalabag lako kung karoyag nimo pag panginano kun standard total nakita mo man video pasingadi kita ikaw pagyakan hiton ayaw ako ay pag sinugo ay dako buot budoy dahil maka daot hintawo ima amo la iton ano sa pay dira kitodok bay na dako nanunahuna ka nagunahuna ka nga ako hitodok siguro kung nangingispiho ka timnawong pareya sa dakan todok salit itim pagkita kung bagay todok imo lang ayun nahuna kuyaw saan kay lagyat kita hindi ano pa man tala so karon talaan ini ikang dididapit sa barangay Bislig kundiin amo ang Bulad Capital didihatan awan pinagi natong binurbalabag kabahinhan mga embankment. This has been your friend from another stars. Ako in magpapabilin lagi hap nga iyo ubos yung sangkay. Ako hisangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama.
Chop chop. Ay. Oh, ayun kita lang. Sili na kita. Ay ra ito pagbabaktasan na ito pa dito may luit bukid. Oh, naman diniliwatan ka ng welcome to Santillano Beach Resort. Digapon dito ang kagingking. Matatabos ngayon gyapon no. Oh, ito pa dito tat motor dito. Wadaw. Ay. Oh. Okay. Mula. Okay.